cái ná kịch cái ná con ai nhận kịch thì cái ná kịch tha được nhưng cái ná đặt nhưng cái ná kịch tha phải xong miền thực ra lăng nô đường cái phố bột bò sạch chỉ ra để quạt tam khía để còn tam khía quạt tới chỉ tha là bỏ nắng tới thường chẳng tới bàn hết ấy nhưng cái ná kịch hết ấy bàn phải xong hoàng ấy nhưng cái ná khơi chạy phải xong lục miền ca sắc xa ra nó hay lục có vô đây hết ấy về để bột bò sạch quạt tới thường nắng thường chắc phố đi chỉ bờ bay nì nhưng cái tha chỉ bờ bay nì bàn tay còn sông oi bỏ sài chỉ ở vậy này để thưa nâng chẳng đó vì buộc quạt phơi chùm nước khăng mệt ten từ lừa vậy để quạt thưa tam tích đôi ông kêu miền Bắc Tây Việt Nam mình to vậy đại bộ ran bàn thưa máu cứ miền Hải Phò cua đã tụt vô bàn trầm trời chẳng đó hay mà gian tiết đôi cắt sạch không mà gian tiết cứ bị đàm lại rồi có còi màu chẳng tới dương can vô bập pin này rồi có tầm niệm tầm lõm hạ đôi chút tha chi rồi mũi trời tành chẳng lấy tiền nệ đại phơ tiền nệ đại tu đôi chút bờ song ấy nó lộ ắt miền smart tập hiệp ai bình vô cái ở vô bàn nó có vị trí rừng hai pho một này thì lục ai cái phơ bẩn lóng rồi có ở vậy đẹp long trục nó còn tới lộ ắt bình vô làm pi hai ai chúng cá lục chết đã ai bình vô ban phần trái nệ đẹp phơ nó ắt trời ca bình vô ở vùng mà thà mà đó xua nó đẹp cún ta khi ông cả ná trời phơ bẩn lóng ấy khla even not they not trời ca but you have to explain they trời ca not essential phở bà xong thà bà kia trời ca dương chết explain cái thà trời ca kia miền Tây kỳ màu nó mình màu đầm bay sẽ đập dương explain phần đây kỳ màu trong đó là ta bẩn lông miền Tây là tình kỳ bị nhạt chẳng để con sọc chật sai ở vậy chẳng bàn miền cà bịch nó mình bàn đây thành chẳng bàn thà môi tiết việc khoa nơi bờ sông rồi có lục ở cha đã miền sâm tập hiệp ai bình vô oi nẹt đại màu nó từ tôi vô bản Opama tha nẹt đại man miền sâm tập hiệp ông kêu chẳng lùm cha kêu chẳng nó viên miền tịch nông lô Opama óng miền đầm óng ai đọc về nẹt đại tơ rô men tơ rô lùm cha kêu nè mà rô puat mà ngày muốn mình chả này uti hó nè ở đọc về mà rô puat mà là ok đã chia bao nhiêu cho đã lâu đây đã nó đã pra toiletry ở chợ mà nó something like that nè phố anh em phải visual anh chẳng có Africa visual nhưng cho mình nhưng visual bán này phần đây nhưng có Africa visual cái gì nè nâng ngày hay nè hay mình trên phố mà lộc nó ông tràn mà xa xa mình đồ mình tràn nói rồi này đại bậc pi này tầm niệm từ lót cũng chưa thể choan tới chưa thể lịch chửi tới rồi đó tới chia đôi đồng chắc rồi mình đã để cái là chùm nứa việt trời chùm nứa nó kết hợp trời là cà phất bị ẩm miên trứng cà phất bị ẩm miên trứng sầm khăn cứ chắp bây giờ mình em đôi chân trong piang snow để xây trứng crom vào thải chân chấn dừng riêng dừng sắp ở chuối ở ngày nào mỗi bà miên là na thường trứng như bình dừa kì mình to tận lô dừng sắp ở chuối tôi xạ xu trứng xạ xu hơi chuối trứng tới cái ao tận lại phụ cái ra phong nưng cái ao tận lại chỉ vô để côn nó tụi bây giờ cái ao tầm lại mình ao tầm lại phần sầm khăn dừng ở chuối anh ấy xu mấy là xu chuối ọt phần môn xu chuối ọt con chuối xí là lấy xu trứng ban này chuối là lấy chè thế đấy ai bà sân miền Nam mà xu thắng ngày hãy cho nó hãy từ vọt rưỡi vào lông cái đại khác ở bàn này thì mấy vào lông nó cái vô cái bàn đó chẳng bàn này là đắp ở vô hay ở vô bị ăn từ này ăn xịt đây năng thấy ai bình vô cái bàn nó để vừa ở bậc pi này tầm niệm tầm lọc bồ ran không ai giống về miền nấy tiếng ở bờ để vừa tới gặp bàn bị giàu chứng they con the one that always spread this chưa thing má phần trái bà phụ mà tụi ông mình sẽ được chơi gì đôi đồng chặt rồi nè hai con để con mơ đăng ta để con ở phòng prap kì yeah that you just keep
lying to all whatever who coming I just lying to them because they don't want to listen grandma កណាថ្ងៃមុនថ្ងៃចូលឆ្នាំខ្មែរដែលកូនកណាមុនទៅកណាមុន sorry កណាទៅវត្តមួយកន្លែងទៀតហើយកូនហ្នឹងគាត់ទឿនហើយព្រះអង្គគាត់និមន្តប្រោះទឹកប្រោះអីចឹងណាហើយគាត់សូត្រអីចឹងទៅហើយកូនកណាដាក់កណាមួយប៉ោកចំដូចឲ្យភ្ញាក់ខ្លួនឯងគាត់អង្គុយចាំថាចង់ឲ្យទៅផ្ទះហើយកណាអង្គុយនៅនឹងថ្វាយអង្គមសាពះលោកឲ្យលោកប្រោះទឹកប្រោះអីចឹងគាត់ចាំយូរពេកក៏គាត់សួរចេញមកវិញគាត់សួរថា Mommy why you sitting there សាពះលោក for do you understand why you do that one for កណាថា I don't even understand what that mean and then he said if you don't understand why you have to listen to him បកប្រែផងអ្នកខ្លះគេថាអត់យល់រឿងនិយាយរឿងអីឃើញអ្នកខ្លះថានិយាយរឿងអីថាអញ្ចេះកណាហ្នឹងទៅថ្វាយបង្គំលោកហើយលោកក៏ដូចថាសូត្រធម៌អីបន្តិចតួចចឹងហើយលោកប្រោះទឹកហើយកូនហ្នឹងគាត់នៅចិត្តគាត់អង្គុយចាំក្មេងគាត់ទឿនចង់ចេញទៅផ្ទះតែកូនដល់អញ្ចឹងទៅគាត់ចេញមកវិញគាត់សួរថា Mommy what's the monk was saying what the monk ដូចថាលោកហ្នឹងកំពុងនិយាយអីគេមិញហ្នឹងហើយកណាក៏ឆ្លើយវិញថាម៉ាក់អត់ដឹងទេអត់ដឹងថាសូត្រហ្នឹងនិយាយថាម៉េចទេហើយគាត់ក៏ថាចុះបើម៉ាមីអត់យល់ផងម៉ាមីអង្គុយនៅនឹងធ្វើអីហើយកណាគាត់បកប្រែវិញថានឹងជាខ្មែរទលាមទម្លាប់របស់ខ្មែរយើងមិនមែនជាការប្រោះអីដើម្បីឲ្យសុខសប្បាយអីពីព្រោះគាត់ឃើញI think it's more like a respect thing. Yeah, that's what that's ខ្ញុំនិយាយ Yeah, you keep it to yourself. ហើយខ្ញុំក៏ប្រាប់គាត់ខ្ញុំប្រាប់គាត់ថានឹងជាការគោរពដោយប្រសង់ដែលមកអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើអញ្ចឹងទៅបាទគាត់ឆ្លើយមកវិញគាត់ថាវាគ្មានអីចាំបាច់ដែលយើងត្រូវអង្គុយនៅនឹងអត់យល់គាត់ថាអត់យល់អីទាំងអស់ហេតុអីបានអង្គុយនៅនឹងមិនបានអង្គុយនៅនឹងតើតែយល់ដូចកាត់ធម្មតាអ្វីដែលយើងយល់បានវាតើតែយើងស្ដាប់ហើយស្ដាប់នៅភាសាដែលយើងស្ដាប់បានប៉ុន្តែ that's how we all sitting listen to លោកសូត្រ like bla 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 មួយម៉ោងឧបមាដូចជាអនិច្ចាវត្តសង្ខារាអីចឹងប៉ុន្តែយើងអត់យល់ It's like a language that I know but why you keep spreading that language why don't you can translate ដូចថានិយាយមកជាភាសាខ្មែរជប់ធម៌នឹងមានសម្រាយតាឥឡូវនេះដូចកូនសំដែងពេល you sold អង់គ្លេសមកចឹងពេលហ្នឹងកណាអាចស្ដាប់បាន Is that what you're saying No but that's how you មិនចំពោះតែភាសាអង់គ្លេសទេសូម្បីតែសូត្រខ្មែរអ្នកដែលនិយាយខ្មែរក៏ស្ដាប់អត់យល់ដែរវាអត់ទេមិនមែនពាក្យបាលីទេប៉ុន្តែពាក្យឧបមាដូចពាក្យបឡុងអញ្ចឹងឥឡូវសួរថាពេលដែលយើងប្រើពាក្យនឹង everyday ហ្នឹងហើយយ៉ាងទៀតឧបមាថាពាក្យថាទេវតាហេតុអីបានឆ្នាំនេះទេវតាកាន់កំភ្លើងហើយទេវតាខ្លះជិះតម្រៃជិះខ្លាឬក៏ជិះកបីអីចឹងហេតុអីហើយពេលហ្នឹងលោកមានពេលណាដើម្បីទៅបញ្យល់ឬក៏មានសមត្ថភាពណាទៅបញ្យល់អញ្ចឹងវាអត់មានពេលហើយយើងក៏គ្មានសមត្ថភាពមានពេលណាដើម្បីមកអង្គុយស្ដាប់លោកអញ្ចឹងអត់អញ្ចឹងទេវតាហ្នឹងគាត់ថាចាស់ពីដើមនិយាយរឿងដូចរឿងវាអត់មានការពិតទេតែកូនរឿងហ្មងប៉ុន្តែដោយលោកម្ចាស់គ្រូមានរណិកាមិនចឹងថាអ្វីដែលបុរាណដែលលោករៀបចំមកនោះមានចំណុចនៃការអប់រំឧបមាដូចថាឥឡូវជាឧបមាថាដូចបងថាយើងស្ដាប់អត់បានប៉ុន្តែយើងបញ្យល់ថានឹងប្រពៃណីទំនៀមទម្លាប់ហើយម្យ៉ាងទៀតយើងអង្គុយចឹង showing the kind of respect អានឹងឯងសំខាន់ហើយជាឧបមាថាបើសិនតែយើងស្ដាប់អត់យល់អញ្ចឹងទៅយើងទ្រាំតិចសិនទៅហើយពេលណាដែលមានឱកាសពេលវេលាល្អនាំកូនទៅសួរអ្នកដែលឆ្ងល់ថា why you are sitting here listen the monk chanting and you did not understand it why and take them to see the monk who chanting and ask them to explain that កណាប្រាប់គាត់អញ្ចឹងដែរកណាប្រាប់គាត់ថាបើចង់ដឹងខ្លួនឯងមានពេលខ្លួនឯងទៅជួបហ្នឹងដូចថា
ញយទៅអិនសួរលោកគុណថាមិនបានសូត្រធម៌ហ្នឹងខ្ញុំកណាប្រាប់គាត់ថា នោះ សូ ដូច ត្រធ លោក ម៌ ចា ហ្នឹង ស់គ្រូឡើងពីលោកអាចារ្យតិកាដែលចេះតែអេសប្រកេសមិញអញ្ចឹងតែប៉ុតលោកលមាស់ ប៉ុន្តែកណាស្ដាប់ភាកច្រើនទៅដូចពាក្យដែលបកស្រាយហ្នឹងវាអត់បានក្បោះក្បែកហើយកណាគិតអញ្ចេះទៀតដូចថាបើសិនជាមានទង្វើនឹងជាញខ្ញុំកណាជឿថាក្មេងជំនាន់ក្រោយគឺបាត់អស់ រឿងធ្វើម៉េចបើវាអញ្ចឹងគាត់ថាវាមិនងាយ អត់ នឹង ចូលទេពីព្រោះកូនក្មេងគាត់ទៅដូចកណាទៅនិយាយមិញអញ្ចឹងថានឹងឯងដូចថាអត់មានអីឲ្យជាតាងឲ្យគាត់ថាត្រូវគាត់មកកន្លែងហ្នឹងព្រោះក្មេងគាត់យក like ដូចជារឿង អ្វីដែលជា ដូចជារឿងពូនភ្នំខ្សាច់ភ្នំអីចឹងសិតតែមានប្រយោជន៍ កណាយល់ពូនភ្នំសាច់ក៏មានប្រយោជន៍ដែរ ត្រូវហើយណាមុនលោកចាស់គ្រូទៀតណា ពីការយល់ដឹងថា យ៉ាខ្ញុំ កណាចង់សួរសំណួរមកសំណួរទីចង់សួរថានៅពេលដែលអ្នកស្លាប់ទៅភ្លាមគេឲ្យដុតទៀនដើម្បីបំភ្លឺផ្លូវទៅភពថ្មីហើយកណាចង់សួរថាវាជាការពិតដែរទេនៅពេលអ្នកខ្លះគេថាហែងដុតទៀនឲ្យជាប់ហែងដុតធូបឲ្យជាប់នៅពេលដែលអ្នកស្លាប់ភ្លាមថ្មីភពអ្វីល្ងឹតទាំងអស់អញ្ចឹងបានថាគាត់មើលផ្លូវឃើញទៅភពថ្មីមួយទៀតអញ្ចឹងកណាឆ្ងល់ថាការដែលដុតទៀនបំភ្លឺផ្លូវអ្នកដែលស្លាប់ហើយនឹងការដែលដុតធូបឲ្យកុំឲ្យដាច់ជើងធូបកាលអ្នកដែលស្លាប់ទៅនឹងភ្លឺផ្លូវមើលឃើញផ្លូវមើលឃើញភពថ្មីដោយដែលអ្វីដែលចាស់បុរាណបានប្រាប់តគ្នាដែរឬទេនេះជាអ្វីដែលកណាឆ្ងល់តាំងពីឪពុកបងម៉ៅគាត់បានចែកឋានតែកណាចង់សួរថ្ងៃណាមួយកណាចង់សួរឲ្យដែលគុណបកស្រាយហើយđâyបានជាយើងត្រូវដុតទៀនដើម្បីបំភ្លឺផ្លូវអ្នកដែលស្លាប់ថ្មីដើម្បីដុតធូបឲ្យជាប់នេះជាអ្វីដែលកណាឆ្ងល់ថាតើវាជាការពិតដែរទេនៅពេលដែលយើងដុតទៀនទៅអ្នកដែលស្លាប់នឹងអាចមើលឃើញភពថ្មីអាចឃើញផ្លូវទៅកាន់ភពណាមួយណាសាធុណាអរគុណចាស់គ្រូដែលដល់ឱកាសខ្ញុំណាហើយអរគុណសំណួរតាមពិតមករនឹកសួរអត់ឃើញចេះសួរមែនទេល្អពួកធ្លាប់ឃើញគេអុជទៀនអុជធូបអីចឹងដែរប៉ុន្តែនឹកឃើញថាចង់យកកន្លែងហ្នឹងមកសួរក៏រនឹកមិនឃើញនឹកឃើញមកសួរប្រកែហើយតាមដែលយើងសិក្សានិងយើងពិចារណាការពិតទៅអ្នកដែលស្លាប់ទៅហើយវាអត់មានត្រូវការភ្លើងទៀនឬក៏ភ្លើងធូបនឹងទៀតទេឧបមាថាយើងដេកលក់ត្រូវការភ្លើងឬក៏ត្រូវការទៀនធូបឯណាពងដេកលក់នោះមុននឹងដេកមុននឹងអានឹងត្រូវការភ្លើងដើម្បីបំភ្លឺស្អីហ្នឹងប៉ុន្តែដល់ពេលដេកលក់ហើយលែងត្រូវការអីហើយអ្នកដែលត្រូវការគឺអ្នកដែលនៅរស់ហ្នឹងទេណាយ៉ាងណាមិញដែលកន្លែងស្លាប់ហ្នឹងឬក៏មានសពមានអីគេអុជទៀនអុជធូបហ្នឹងវាមួយយ៉ាងដើម្បីឲ្យភ្លឺចឹងទៅកុំឲ្យអ្នកដែលរស់នៅហ្នឹងវាមានការហ្នឹងវាមានតែភ្លើងនេះពីមុនមកណាម្ល៉េះអុជធូបអុជទៀនទៅដើម្បីកុំឲ្យអ្នកដែលដើរចុងឡើងជួនកាលវាអាចមានអារម្មណ៍ខ្លាចជួនកាលដើរចំពុកអីដួលទៅលឺស្មានតែស្អីចេះតែមានអបិយជំនឿទៅពីទៀតណាហ្នឹងអញ្ចឹងណាដល់ពេលចឹងទៅគាត់មានប្រសាសន៍ថាដើម្បីបំភ្លឺអ្នកដែលស្លាប់ទៅព្រោះស្លាប់ទៅងឹតអស់គាត់មានន័យរបស់គាត់ចង់បញ្ជាក់ឲ្យឃើញថាមនុស្សយើងឬក៏សត្វលោកយើងពេលដែលស្លាប់ទៅហ្នឹងគឺជាការដែលងងឹតមិនដឹងថាតើត្រូវបដិសន្ធិទៅភពណាអត់ដឹងហើយដែលថាអុជធូបអុជទៀនហ្នឹងបំភ្លឺបានន័យថាមុននឹងស្លាប់ត្រូវធ្វើចិត្តឲ្យភ្លឺឲ្យហើយទៅក្នុងអត្តន័យក្នុងនៃសេចក្តីអញ្ចឹង តែគុណទេមិញមកពាក្យទៀតណា everything is always ប្រកបនៃ so when that day gonna come out អាន័យដែលរឿងអុជធូបអុជទៀនហ្នឹង like អ្នកដូចគុណថាដុតធូបដុតទៀនឬក៏ដូចសែនទេវតាហ្នឹងប្រកបនៃដូចថាភាកច្រើនដែលខ្មែរយើងធ្វើហ្នឹងសិតតែប្រកបនៃប៉ុន្តែមិនដែលថាយកនៃហ្នឹងមកបញ្យលទេឲ្យតែនិយាយមកថាអូអានឹងប្រកបនៃអានេះប្រកបនៃមានន័យថាអ្វីដែលបង្ហាញហ្នឹងគឺសិតតែអត់ពិតទាំងអស់នៅក្នុងហ្នឹងមានន័យនៅក្នុងនោះមានន័យភាកច្រើនខ្ញុំកណាស្ដាប់ទៅប្រសងអង្គដែលទេសមកសិតតែអូចាស់បុរាណគាត់ដាក់អានឹងមកមានន័យចេះ
ឲ្យចាស់បរាណដាក់នោះមកមានន័យចុះវេនដាក់ន័យក៏ចេញមកឲ្យដឹង នៃដែលចេញមកឲ្យដឹងគឺនៅពេលណាដែលសួរនឹងឯងនឹងប្រកាសថាវាចេញមកហើយនឹងពេលណាដែលអ្នកដឹកនាំនោះគាត់ចង់បញ្យល់នឹងពងបញ្យល់ហ្នឹងនេះ I don't think that too late ដូចគុណដូចថាឥឡូវភ្នំខ្សាច់ប្រកបន័យសែនទេវតាប្រកបន័យពាក្យអលឹកប្រកបន័យដូចថាពាក្យច្រើនគឺប្រកបន័យរហូតប៉ុន្តែន័យហ្នឹងវាមិនដែលចេញមកហើយអត់ដែលសម្រាយចេញ បើពីដើមនៃអត់កប់ទេវាគឺកប់ឥឡូវហ្នឹងនិយាយមែនព្រោះពីដើមគាត់ចូលចិត្តលេងលបែងបញ្ញាមនុស្សពីដើមគាត់ចូលចិត្តលើកជា clear ជាអីគាត់សួរគ្នានឹងដូចជាពាក្យបណ្ដៅស្អីពីដើមតាមពិតចាស់បុរាណនៃអត់ជាសូវកប់ប្រមាណទេពីព្រោះគាត់លេងជាលបែងប្រស្នាហ្នឹងតាំងពីរឿងធម្មបាលខ្សិតទៅលេងប្រស្នាអញ្ចឹងពាក្យថាលេងប្រស្នាពពកបរោះជាងគឺលេងឲ្យមនុស្សឆ្លាតឲ្យមនុស្សគិត ជឿមែន ហ្នឹងហើយ មុនលបែងលបាំពីមុនមកគាត់លេងដូចកណាធ្លាប់ស្ដាប់ចបៃកណាស្ដាប់ចបៃមួយតែគាត់កណាអង្គុយស្ដាប់គាត់មិនមែនមានន័យថាចង់ស្ដាប់គាត់ប៉ុន្តែគាត់និយាយនៅក្នុងធម៌ហ្នឹងគាត់ជាងចបៃកណាគិតថាគាត់ឆ្លាតមែនគាត់ជាងហើយគាត់សម្រាយនៅក្នុងចបៃហ្នឹងទៀតត្រូវប៉ុន្តែភាកច្រើនគឺអត់និយាយចេញមកប៉ុន្តែអ៊ំចាំកណាលើឃើញស្ដាប់ពុះខ្ញុំកណាស្ដាប់គាត់ទៅព្រោះដោយសារអីព្រោះដោយសារគាត់បញ្ចេញអ្វីដែលជាទំនៀមទម្លាប់ហើយគាត់សម្រាយឲ្យដឹងថាកូនចៅនឹងអញ្ចឹងកណាគិតថាគាត់ឆ្លាតមែនតែគាត់នៃវាគួរតែដល់ពេលចេញឥឡូវចេញបដាវិញមែនទេហ្នឹងចេញបដា up and down ស្អីវាអញ្ចឹងនៅពេលដែលមានអ្នកឆ្ងល់ថាម៉េចបងកាលបានចេញថាចេញបដាឆ្ងល់នឹងខ្ញល់ថាថ្ងៃណាបានចេញ everything និយាយមកសិតតែប្រកបន័យតាមពិតប្រកបន័យមែនប៉ុន្តែមនុស្សវារស់តាមបែបសម័យកាលសម័យយើងនេះក៏យើងភាគច្រើនយើងប្រើលើអា digital នេះទៅសម័យបុរាណយើងប្រើលើសរសេរដៃគំនូរអីទៅវាតាមសម័យកាលអញ្ចឹងហើយបានជាការសិក្សាពីប្រវត្តិសិក្សាពីស្អីឲ្យដឹងឫសគល់របស់វានៅតែជារឿងសំខាន់ណាហ្នឹងហើយកណាសូមកាត់ដល់មួយទៀតពួកកណាស្គាល់ពួកសាសមូស្លឹមណាកូនកណាពួកគាត់ហ្នឹងគេហៅ fasting ហ្នឹងមានន័យថាគេអត់ញ៉ាំម្ហូប59ថ្ងៃហើយនឹងហើយឥឡូវគេកំពុង fasting ហ្នឹងកណាគេកំពុង fast ឥឡូវគេជប់ហើយតែកូនចប់ហើយចប់ហើយពីព្រោះ Easter គេ end ហើយដូចជានៅដែរ No another one is no different មួយទៀតហ្នឹងពួកសាសនា fasting ដែរប៉ុន្តែផ្សេងគេហៅ Orthodox ចប់ this week ប៉ុន្តែ no that's not Muslim is ផ្សេងចាប៉ុន្តែកណាគ្រាន់តែសួរក្នុងន័យដែលអ្វីដែលគេធ្វើកណាទៅដល់សួរគាត់ព្រោះកណាneighbor កណាគាត់ជា Muslim ហើយគាត់ fasting ហើយកណាសួរថាខែអ្នកឯងបញ្យល់ខ្ញុំពីន័យដែលអ្នកឯងអត់ហូបនឹងឲ្យខ្ញុំយល់បានអត់ហើយគាត់ឆ្លើយមកគាត់ថា you know why គាត់ថាហេតុអីបានពួកខ្ញុំនឹងធ្វើ fasting ពីព្រោះគាត់ធ្វើ fasting ដើម្បីឲ្យ feeling មនុស្សដែលគាត់អត់ម្ហូបញ៉ាំព្រោះពីព្រលឹមដល់ព្រលប់ដែលពេលដែលគាត់អត់មានម្ហូបអត់មានទាំងទឹកថាតើពិបាកប៉ុណ្ណា That's how they fasting អាហ្នឹងកណាសួរគាត់ឯណាហើយគាត់សួរវិញថាជើលឺសូពួកគឺចង់និយាយថាអាស៊ីរបស់យើងហ្នឹងហេតុអីបានអត់ញ៉ាំសាច់ហើយកណាថាអត់រឿងអត់ញ៉ាំសាច់ហ្នឹង depend on person ទេប៉ុន្តែភាគច្រើនគាត់គិតថាពួកវៀតណាមគាត់អត់ហូបសាច់ទេពីព្រោះថ្ងៃសិលគឺគេអត់ហូបសាច់ទេក្នុងមួយថ្ងៃហ្នឹងគេហូបតែរបស់អត់ជីវិតបន្លែសូម្បីពងមកក៏គេអត់ប៉ះដែរប៉ុន្តែគេបកស្រាយផ្សេងគេថាអត់ញ៉ាំអាហ្នឹងបានទៅឋានសួគ៌អត់ដូចថាអត់ស្លាប់គេអត់អីអញ្ចឹងប៉ុន្តែពួកកណាសួរពួកដែលមូស្លឹមដែលគេអត់ហ្នឹងគេប្រាប់មកវិញថាគេអត់ហ្នឹងពីព្រោះគេចង់ចែករំលែកអាម៉ាក៏យល់ដែររឿងហ្នឹងមកធ្លាប់សួរដែរកណាគេចង់ចែករំលែកគេអត់ឃ្លានគ្រាន់តែថាត្រូវរកហេតុផលណាមួយដើម្បីឲ្យវា logic ដើម្បីឆ្លើយបើត្រឹមតែអត់ដើម្បីឲ្យយល់អារម្មណ៍អ្នកអត់មិនបាច់តមលេបទឹកមាត់ទេ
ដូច្នេះវាមិនមែនត្រឹមប៉ុណ្ណឹងគេមិនមែនត្រឹមតែមិនហូបមិនផឹកទឹកនោះទេសូម្បីតែទឹកមាត់ក៏មិនលេបដែរ កណាអត់ ចុះយើងមើលអ្នកអត់បាយកាហាយទឹកហ្នឹងគាត់អត់បាយមែនតែទឹកមាត់គាត់លេបដូច្នេះវាមិនមែនត្រឹមប៉ុណ្ណឹងនេះគេហៅថាកាត់ក្បាលតម្រូវមួកចង់និយាយថាត្រូវនិយាយឲ្យ logic កុំឲ្យមានការវាយប្រហារអីប៉ុណ្ណឹងទេ គាត់ចឹងទៅថា fasting all day ប៉ុន្តែមិនក៏ល្ងាចញ៉ាំ everything ណាអញ្ចឹងបានថាហ្នឹង ហូបច្រើន វាពាក់ព័ន្ធនឹងជំនឿធំបំផុតគឺពាក់ព័ន្ធនឹងជំនឿសាសនាប៉ុន្តែគេ take advantage ពីនឹងដើម្បីឲ្យវាមិនលំអគេចែកទានដែរពេលហ្នឹងតែប៉ុន្តែធំបំផុតគឺព្រះធំបំផុតគឺព្រះទេមិនមែនធំបំផុតអ្នកក្រទេធំបំផុតគឺព្រះហ្នឹងហើយព្រះប្រាប់អញ្ចឹងធ្វើដើម្បីបូជាព្រះប៉ុន្តែនិយាយសម្រាប់សហគមន៍គេអត់ពិបាករកពាក្យនិយាយទេប៉ុន្តែបើយកមកបញ្យល់យើងវាអត់យល់ពួកអ្នកមិនមែនជាមូស្លីមយើងអត់យល់ដូច្នេះត្រូវរកពាក្យណាដែល logic បំផុតយកមកនិយាយដើម្បីលើកទលំទលេឧទាហរណ៍ដូចជាមិនញ៉ាំសាច់ជ្រូកអីជាដើមដល់ពេលពេទ្យនិយាយថាអូអាសត្វជ្រូកនោះវាមាន cholesterol ច្រើនខ្លាញ់ច្រើនអីចឹងគឺយកអាហ្នឹងយកមកមិចដើម្បីឲ្យវាត្រឹមត្រូវបន្តិចចឹងណាតាមពិត belief ព្រះ they have been told by God គេនឹងឲ្យធ្វើអញ្ចឹងដើម្បីបូជាព្រះអានេះ inside ខាងក្នុង behind the scene គឺរឿងព្រះទេដកតែព្រះចេញក៏គាត់មិនធ្វើដែរឥឡូវមូស្លីមទាំងអស់ហ្នឹងមូស្លីមខ្មែរដែលស្ដាប់ខ្មែរនិយាយបានដកតែព្រះមួយចេញឥឡូវព្រះមកប្រាប់ថាឥឡូវតាំងពីថ្ងៃហ្នឹងទៅយើងអនុញ្ញាតឲ្យឈប់តមបំគាត់ឈប់តមគឺព្រះមែនអត់បើខ្មែរគណៈស្ដាប់ពួកគាត់បកស្រាយដែរមកគណៈញឹមថាបើត្រឹមតែ feel ដល់អ្នកក្រវាមិនចាំបាច់ធ្វើ regularly អត់ចាំបាច់ទេមែនទេធ្វើតែមួយខែដឹងហើយពីហ្នឹងចេះធ្វើទៀនដល់អ្នកក្រទៅព្រោះដឹងហើយហ្នឹងហើយមួយយ៉ាងទៀតមិនបាច់តមលេបទឹកមាត់ទេហើយមិនបាច់ដល់ជប់ពេលយប់ហូបណាហូបណីឡើងវិញអញ្ចឹងទេហូបមុំទៅដូច្នេះនេះជាពាក្យ logic ដើម្បីឲ្យវាធូរថយបន្តិចក្នុងសង្គមយើងមិនថាគេខុសទេណាប៉ុន្តែបើយើងយកហេតុផលត្រឹមប៉ុណ្្នឹងស្មានថាវាមិនដល់អ្វីដែលគេលះបង់ធ្វើនឹងទេគឺជំនឿពាក់ព័ន្ធនឹងសាសនា I have a question. I can just talk in this? Okay. This one is for Aung San Sochea. Before you guys were talking about how kids now like they question before they believe something, and something I've been questioning is whether rebirth and reincarnation is true or not. And I wanted to hear, do you believe in it? If you do, why do you believe in it? And if not, why don't you? I don't know. Is it a very hard question? Yes. It is not about belief or not, because there is no any evidence or proof to show you here. Because everyone who have gone never come back and told us. But when you understand the condition Dharma, mean all things which is arising always arise because of their appropriate condition. If you want to understand more about birth or reincarnation, it is a bit far from our understanding now. That is why Buddha always start to teach us everything that we can experience now. For example, if we never study science and we want to know how people can live in the space, we cannot understand. Before they reach there, they have to start from the first step. They spend many years. The same thing is about birth. The fundamental or the basic is not about birth and death. It's the reality that we can experience now. One can understand the reality which are arising through the 6 doorways, little by little. They also can understand what will happen after die, because they understand now. If we don't understand reality now, we also cannot understand what happened tomorrow. Like science can't
predict the weather tomorrow or after tomorrow, rain or not. But those who never study science cannot. No one can go to the future. They are now, but they can know what happened in the future. Start with understanding everything now. The journey of the earth, the journey of something now. So I cannot explain or cannot make you understand what happened after die, but I know how to make you understand, but have to start from the beginning. Study from everything which is arising now. For example, now you are looking at me, right? Your concept always think you are looking at me, but in the reality, no, there is no you, there is no me. It is just the elements which arise because of the appropriate condition, like seeing. Pali term called Chakho Vinyana. Seeing, is it real? Seeing now. Do you see now? Do you see me now? Is it real? Yeah. Seeing is real. You see me or see something else? You see me as San Sochea, right? Yeah, San Sochea is not real. San Sochea is just a name. If no one told you he is San Sochea, you don't know my name. San Sochea is just a name, not the reality. You see only the visible object. Start from here, from there, from hearing, from seeing, from smelling. And seeing is not you. Seeing is seeing. Seeing arises because appropriate condition. You have eyes, you have visible objects, you have light, and you focus on what to see. Then when it comes together, make seeing happen. And then falls away. If the light is off, you cannot see. Birth and death are also Dharma, Sankhara Dharma, mean conditioned Dharma. When there is appropriate condition, the birth arises. Like your birth now. You did not create your birth, but it comes from their condition. It's hard to explain, right? But it is true. You have to look for the start point. Birth and death is not the basic. It's a bit high level. That is why there are many religions, because they don't understand about the birth and death. Because they skip the basic lesson about real life, the present moment. When one understands about Sankhara Dharma as they are, there are no more doubt about rebirth. Because birth and death are only the Sankhara Dharma or conditioned Dharma which is arise and falls away again and again and again. Like we never have to question about sunrise and sunset. It is simple, very simple. Setting the sunset today, there's gonna be a rising sun tomorrow. It's simple, but it's hard to explain. Yeah, I think you understand, Gina. Yeah, thank you for that question, and also thank you for wonderful explain. It's very precise, and everything we can understand start from the beginning, and beginning from what you see, what you hear, and so on. Like when you see thing, you can say that is the birth, because since when you were birth, when you born, everything, the condition, the mental elements or the physical
phenomena already gone, passed on. And now is the necessary condition, like seeing, hearing, or thinking mind is at the moment right now, and has been continuing on from the birth until now, and the lifespan until the rest of life, and this is the end of lifespan, like Venerable Master already explained. So, according to the study, if we consider about the birth or the life hereafter, the reincarnation or transmigration or rebirth, I don't think it's important to worry about this. What we have to worry, we worry about how you study to success now. Focus on what are you doing now. I think it's not really a matter of being worried. It's more so just because her grandfather passed away, she just feel like it can't just end like that. There's like inside her, it feels like this can't be just the end. It's a feeling of as if she can't let go yet, basically, you know. I and so understand. she don't. And when she asks that question, it's more not so much of worrying. It's more feel a confirmation that maybe there is something. It's just. But I also feel because it seems like everything in Buddhism revolves around the idea that it is true. When we not talk and everything like that we were talking about before, doesn't that mean that you believe then that there is an afterlife? And so that's why I want to ask, if you believe in it, why? Because I want to know. Like you said, there's no evidence, but then everything in Buddhism seems to point that it is real. In Buddhism, it's not teaching us about the burning just stick of candle. It's not about the Buddhist, just a tradition from like non-Buddhist. Non-Buddhist. I think so, yeah. But you know, because of when you come to the temple, you go see the Buddhist people do that, and then you refer as a Buddhist tradition or Buddhist teaching. But in reality, Buddha never taught us after you die or when you go to see people die, you don't forget to burn the chapstick or the candle. If you do forget that, you are not a good Buddhist, no. And Buddha taught us about the four noble truths. It's the basic of teaching of the Buddha. And Eightfold Noble Path also the basic. And especially he taught us about the truth and what is the cause of the suffering and the cessation of the suffering and way lead to the cessation of the suffering. That is the core teaching of the Buddha. So when we say about the candle or the scent and we do as a tradition and culture, it's not about the Buddhist. So when I say we should not worry about the birth and death, I didn't mean like you are worrying, but I mean like when we talk about this, like our master just mentioned it, what you see, like you see Venerable San Sochea, but is a real San Sochea what you see, or you think about San Sochea? What you think, but what you see just image, just a picture, like you see the picture hang on the wall. You see me now, and when you see the picture hang on the walls, not different. They are the same. But your concept elaborate, translate,
and give the meaning of this Venerable San Sochea. He just come from Melbourne today. And this Venerable Polly, he never go anywhere, he stay here. Just your conception and perception translate or interpret the meaning. But like Venerable mentioned, if you don't know his name, when you see, you don't know what his name. But how do you know his name? Because you have heard someone told or you've been told about his name. So your concept, your perception, your memory just telling you or just remind you these images, we know him as Venerable San Sochea. So where is San Sochea then? Just you thinking about San Sochea. So I said this like your grandpa passed away. So where is your grandpa then? You know, when he was alive, when you come to his house, you see him sitting there or lying down there. And where is your grandpa? Your grandpa just images in your mind. You have images in your mind and thinking about your grandpa. Not the images or not the object you see is grandpa. But your conception is created your grandpa on your own mind, in your own consciousness. So when you think about he passed away, he's really passed away or not? That's the question. Like I said, the image you see like now, and when you see the picture who hang on the wall, it's not different. The same. But because you think your grandpa passed away, that is why you end up in your mind that, oh, he's gone. I just give you example. If you have your friend live in USA and you are here, or your brother and sister, just example, okay? And your brothers or sister living in USA doesn't know your grandpa passed away, but you here know. And then you didn't tell them our grandpa has passed away. Does he know he passed away? He did not know. Unless you tell them. You tell them our grandpa has passed away. And then when you tell them, just the word you tell them, and their perception translate and elaborate the meaning, oh, he already passed away. But if you don't tell them, they don't know. Even you don't tell them in like 1 month or 3 months, they still, oh, my grandpa's still alive. You know what I mean? So pass away or living is just in our state of mind. In our state of mind. So therefore, when the Buddha taught us, Mano Popyang Kamir Thomi, our mind is the master. Our mind is the, like the creator. If your mind thinking like that, and then everything become like that. So come back to control your mind. If you control your mind, control your conception, perception, that is how to control, how to understand the life right now. You know, when you were just born, you didn't know anything. Do you remember when you just born, can you see clearly? No. Can you hear clearly? No. Until our physical body become more mature. So seeing has to rely on the body maturity, physical maturity. Hearing also depend on the ear maturity, and then you can hear. Also rely on the memory you have studied, you have learned, and then can elaborate in your consciousness, in your mind, in your because vijnana in Dharma term. So that's why I said don't need to worry about the birth and the rebirth. But what we worry, if you are sleepy, go to sleep. If you are hungry, go to cook or go to have something to eat. If you're thirsty, find something to drink. When you try, what you worry,
you are in the speed limit or not, or you maybe I talk too much. I'm sorry about that, but I just want you to focus in the present moment. That's what the Buddha taught. Do not worry about the past and don't worry about the future, but focus in the present moment. That's what the Buddha taught. តែតាំងនានាវាក៏មិន something like that ណាសូមអរគុណ